Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules ning ka-11 a Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa para king kapasalamatan Ronaldo and Cecil Veray, king karelang wedding anniversary, Lito and Lori Sapanta and family, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan, Marion Mangno, Rowena Tonggol Luciano, Jojo Tanglao, Ritz Gabriel, Lane Dizon, Fiona Matilde Tolentino, Romeo Biray, Regina Villarin, para king personal a kayadwanan, Trinidad Canlas, Patrick and Sarah Goquingco, Fer and Fe Kailao and family, Liza Malyare, Joy Espino and family, Bernie Baby Henson and family, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Jocelyn Rojas and family, Lynette David Nucum, Vic and Del David and family, Phil Janet Castro and family. Para king malagwang kapaldanan, Palmacio Vargas, Aurora Mogol, Angelita Coronel, Leonardo Agimatang Jr., Gabby and Carl, Emily Crowder, Mai Gopez and family, Stefan David, Willie Ponce, Jennifer Manarang Canlas, Ricardo Cruz, Hilda Torrio, Rosen, Amado Gomez, Eileen and Aimee de la Cuesta, William Capinding, Agnes Garcia, Eler Patricia and Rona Bitug, Monica Ponce, Helen Ponce, John Marie and Rojas, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang meangu na bie, Pepito Velasco Sr., Maria Teresa Morales, Adoracion Yonson, Rita Fedes Cervantes, Laika Aguilar, Sunny Popoy, Meynardo Mabanta, Alejandro and Milagros Resurreccion, Feliciano Torno, Loida Percy Agustin, Magno and Francisca Hipolito, Wilfredo Jojo Ocampo Jr., Stephanie Suangco, Rita Hanslet C., Carmen Chochico, Purificacion Corpus, Magdalena Ferrer, Erlinda Colala, Tito Galang Sr., Alex Resurreccion, Father Jason Miranda, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, kanteng dalit a pamuklat. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Didaun tala reting misa tamu king kababan lub king arapan ning Dios. Ala ta man pagmayabang keng Ginu. Nung nanung atin mu, ibat king Dios. Nung nanu man atin ta ngeni, lakuan tamu king daratang. Ing Dios, e taya sambutan karas king kayapan at kababan. Sana itamu bilang Kristiano, maging tang mababa pilubluban. At karing panaun king arapan ning Dios, ipagmayabang tamu ing mayap tang gewa, mangya tang kapatawaran, uling iti e dapat king bie tamu. Itang ngan pu sabian tamu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanibala ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. King katahimikan, ganakan tala pu ring kekatang intensyon, ding kekatang panalangin king misang iti. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, miglalang king sabla, dungawan me ing kekang balayan king oras ning karelang pamangailangan, uling ikang bukud pagmulan ning kapayapan. Ipagkalub mu sana kekami ing dignidad ning mibuklud karing maluka king espiritu, at ipakit mu kekami ing degulan ning kasuyuan, bang keng makasuyu keka, at bang keng makapakirake king kayapan nang Kristo, a midaun king bie na king pamanyuyu karing sabla. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kareng tau Corinto. Kapatad, tandanan yu iti, ing menasik ditak, mupul yang ditak, at ing menasik namang dakal, mupul yang dakal. Ing balang katau sukat yang munye agpang king inari na king lub na. Laus a lub at e mapipilit. Uling ing Dios buri na ing kusang pamagkalub. Arapat ning Dios ing dinan na kong labis-labis, maigit king kekong pamangailangan, bang atin kong agamit para kareng sarili yu, at king aliwa pang pamanyapat yung mayap. Antimo ing sasabian na ning kasulatan. Maging malam ya kareng pakakalulu ing keyang ganaka manatili kapilan man. Ing Dios a babie kareng bining itanam ning manasik, at king tinape a apangan na, ya naman ing munye bini kekayu, at parangalan ne iti, bang mamungang dakal ing kekong mayap a pilubluban. Parakalan na kayu pibandian kareng sablang bage, ban lalu kong makasaup kareng dakal. King anti kaniting kapalaranan, dakal la ring pasalamat king Dios, uli ning kasaupan a idala yu karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu, kareng kautusan na matulang tutupad. Ding anak na maging mayupaya la keti sulip. Minuan la kapilan man ding keyang anak. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Minawa ya ing keyang pamilya at layang mipabandian at saganang kabiayan maging keya kapilan man. Uli ing sala saslag para kareng taung banal, kareng maganaka, mapaglunus at makatuliran. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Makabuklat ya gamat kareng pakakalulu, mapanyapat yang mayap. Manatili kapilan man ing mayap nang pilubluban, maging mayupaya ya at miparangalan. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Talakad tamu pu ban parangalan mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ding amanu mu, o Ginu, babie lang tula king pusu ku, ing turu mu sala karing mata ku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, ingatan yung e pagparangalan arap na ning balen nanu man ing dapat yung mayap para mayaus kayu pansin karing keyang kaliwang tau. Uling nung makanyan, ala kayung panenayan a blas ibat king Ibpa yung atsu banua. Inya nung maglimus kayu king metung a taung pakakalulu, e yu na gagawan maragul a bage. Makanyan man ing daraptan da ring hipokrita karing sinagoga, karin-karin dalan. Daraptan da iti bang tanggap lang kapurian karing tau. Sabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti king yatu ing karelang ablas. Dapot nung maglimus kayu pin, daptan yu ita agyang king matalik yung diling kakaluguran, e na abalu, ban manatili makalihim. Ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan a makalihim, ablasan na na kayu. Nung manalangin kayu, e yu la apusan ding hipokrita. Maburi lang tatalakad at manalangin karing sinagoga at karing suluk dalan, ban da lang akit ding sablang tau. Sabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Dapot ikayu, nung manalangin kayu, munta kayu king kuartu yu, isara ye ing pasbul at manalangin kayu king Ibpa e mayakit. At ing kekong Ibpang manakit king kekong sablang daraptan a makalihim, yang manablas kekayu. Neng magayunu kayu, e ko maslam a lupang kawangis da ring hipokrita. Lakad-lakad la lupang danupan, ban dang abalu ding sablang magayunu la pin. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na ing karelang ablas. Dapot neng magayunu kayu, manimu kayu at manyukle miyamasamas, kanita e da balu ring aliwa king ikayu pin magayunu kayu. Bukud mung ing Ibpa yung atyu banua ing makibalu. Ing Ibpa yung manakit king daraptan yu makalihim, ya nang mablas kekayu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. We have a humble God. Ing Dios tamu, Dios yang mapakumbaba. Minsan, I was called to anoint somebody in a hospital, and she was quite old. She's the mother of a very rich woman. However, the mother-in-law of a very rich woman. The son, who is a businessman, had a business trip abroad. So the woman, yung daughter-in-law, manuyang na, siya yung sumundo sa akin sa kumbento para pumunta kami sa ospital to anoint the mother-in-law. Obviously, the mother-in-law is not very rich. The same with the brothers-in-law. But their brother and the mother, sister-in-law, they are the most successful in the family. Parang sa tingin ko, sa kanila sila nagdidepende. Her husband in a trip abroad, the woman was complaining and she was bragging about her help in their in-laws, and all referred to her and depended upon her. Parang sa sasakyan pa lamang, sinasabi na sa akin, "Father, kagabi nga, ako pa yung tinawag para kung saan ospital idadala ang aking mother-in-law. Ako pa ngayon yung kailangan na magdesisyon kung saan siya ospital, kung ICU, at siyempre yung gastos, Father, sa amin yan." I felt bad. I'm sorry, I felt sad. It's sad to hear her helping her poor relatives and yet complaining and bragging about it. Parang gumagawa siya ng mabuti, pero sabi niya, siyempre, dahil mahirap po siya, mother-in-law niya, sila yung tatawag na kung saan siya ospital idadala, kung sinong doktor magkokontak. Obviously, because they depended upon her. Nalungkot po ako kasi ganyan ang ebanghelyo natin ngayon. When you do good, don't talk about it. Don't brag about it. Don't even complain about it. Just do what you have to do. When you are praying, when you are doing charity, and when you are sacrificing like abstinence, or when you are magayuno, fasting, you don't have to show it. Jesus had a way of calling them hypocrites. Three times Jesus used the word hypocrite in a very strong way. You know why? Because we have a humble God. Tahimik ang ating Diyos. Mababa ang kalooban ng ating Diyos. Ang Diyos natin, wala siyang wangwang. Wang, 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 wang. Parang pag gagawa ng mabuti, nakawangwang pa. Wala siyang tarpaulin na malaki, nandun yung picture niya. Di ba, yung mga politiko, malapit na yung election, marami na silang picture dyan. And pag may project, nandyan yung itsura nila. Ganun din yung mga loud announcements of names. Gusto ma-announce mo ng pangalan. I pray we will be like our God. Maging kalupa ta sana ing Dios king kababan. E man kailangan ipakit na biasa tamu, maganaka tamu, mangadi tamu, sasaup tamu o meging tang makatagumpe. It will speak for itself. Alam niyo po, sa Kapampangan, may term sa mga taong hindi sanay sa grasya ng buhay. Alam niyo po yung salitang meningga, meningga. Sa Kapampangan yung, alam niyo po yung tingga, yung earring. Yung baw babae, hindi sanay sa naka-earring na mahal. Yung ekspresyon ng matandang Kapampangan, meningga ya. Parang as if hindi siya sanay sa kayamanan. Ngayon, meron na siyang jewelries, ginaganyan-ganyan yung ulo niya to show off that meron na siyang earring. O in another Kapampangan lingo, street lingo, meniglo. Meniglo. Para bang ngayon mayaman ka na, yes. Nakakotse ka na, yes. Matagumpay ka na, yes. But they're bragging about it. And maybe from God, a humble God, He must just be smiling. Because there's nothing to prove, actually. Wala naman tayong dapat patunayan sa ibang tao. Yes, shine out. But there's no need to outshine others. Naturally, the light and the grace of God will show forth. Allow the grace of God to shine through you. But it does not matter if your names are mentioned or recognized. Doing good itself is the grace itself. Pag gumawa ka ng kabutihan, yung feeling na gumawa ka ng mabutihan, it feels good already. Tama na yon. That is already the reward of doing good. Don't seek your name to be publicized or to be recognized or to be announced. Naranasan mo ba yung gumawa ka ng kabutihan? Tapos ang sarap-sarap sa kalooban, yun na yun. Doing good itself is the reward itself. Go, feed the hungry. But if you take pictures and post them on social media, then you're feeling and feeling and feeding your ego also. Okay naman ako, alam po, minsan, ongoing po yung community pantry natin dito. Kahapon, meron tayong community pantry. Basta may tinanggap tayo dito, in kind or in cash, we convert them, we give them quietly. Kahapon, maybe more than 100 community pantry. We do not announce them. I do not encourage that we put this in this Facebook. I don't encourage that we brag about it. We just do it. Hindi naman galing sa atin yun, di ba? Kaya kung minsan nagpapapicture lang tayo to document and to thank the source. Ito po yung binigay ninyo, binigay na namin. And sometimes yung ang ibang nagbigay, "Wag na, Father." At least, alam namin, it is already with the community. Good God looks at the heart. In Samuel, 1 Samuel 16:7. Sabi po dito, "But the Lord said to Samuel, 'Do not consider the appearance or his height, for I have rejected him. The Lord does not look at the things people look. People look at the outward appearance, but the Lord looks into the heart.'" Ang tao, nakikita nila yung nakikita ng mata. Ang Diyos, ang nakikita niya, ang laman ng iyong puso. With holy people, you see them very humble. You see them feeling unworthy before God. Not like in the gospel, where those who are seeking to be recognized in public places, in corners of streets, even in synagogues. Those holy people are so generous without even mentioning it. Those holy people are so kind without even talking about it. Their holiness and their creativity naturally shows forth without catching attention to anyone. This is the sense of the divine. You feel the presence of the Spirit and recognize the holy. Pag may nakikita ka taong mabait, mapagbigay, tumutulong, nagsasakripisyo, pero mababa ang kalooban. Parang nararanasan mo ang Diyos pag nararanasan mo ang ganitong mga tao. There are different expressions of God's presence, but the soul could acknowledge the Spirit of God. When with holy people, you experience peace, sense of security and happiness, simple savoring of the moment with the joy of goodness in our midst. Like in the sacrament, we experience God's direct presence and distinct presence in the moment in our life, recognized and celebrated. Nawa'y ang ating pagkatao, kahit hindi natin sinasabi, nararanasan nila ang Diyos sa iyong pagkatao, sa iyong kabutihan, sa iyong pagtulong, sa iyong kabanalan. Pero kailangan, hindi mo man kailangan ipakilala o sabihin ito sa kanila. Even the death of Peter. Peter's death, it was a humble death. Alam niyo po si San Pedro, nung pinapako siya sa krus, dapat si San Pedro, mamatay siya, papatayin siya. He will be martyred like Jesus. Ipapako siya sa krus dapat. Kasi sabi niya, "We will kill you, we will crucify you the way your master was crucified." And Peter was ready to die for Jesus. Alam niyo po anong pinakiusap ni Pedro nung pinapako siya sa krus? "Pwede po, wag niyo po akong ipako sa krus kamukha ng aking maestro. I am not worthy to die like my master. I am not worthy to be crucified like my master. Can you crucify me upside down?" Nagpapako po siya, nakabaligtad. Mas masakit po yata yun, no? And yet it is in that way up to death, unto the death. The crucifixion of Peter was humble enough to say, "I'm not worthy to die the way my master died." Let this be our life. Let this be our joy. To be humble because our God is a humble God. Mahirap po ito sa mga Kapampangan. Kasi reng Kapampangan, mayabang la e. But let this be our challenge in our life as Christians. Let us be as humble as our God. May God bless us all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Talakad tamu pu. Pakamalan kung anak ning Dios, king saguling penandit, kailangan taya ing binang maulagang bage-bage keti king yatu. Inya sa king kekatang pusu ing Ibpa, at ing atyu king banua, ing Ginu tang Jesucristo, ing kapatad tamu, at ing Espiritu Santo, a tatampabe kekatamu. Kaybat ning bilang kayaduanan, ngata pung manalangin, Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing sablang anak ning Dios a mebinyag king lagyu ning Santisima Trinidad, manatili la sanang tapat tutupad king batas nang Kristo, at mikakamalayan la king alang kupas nang pangatyu ning Santisima Trinidad, kapamilatan ning grasyang makapagbanal, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing intensyon ning kekatang pakamalan a Papa, ing makaibpa nang kapigaganakan karing kalulu tang kapatad, maging personal la sanang kapigaganakan karing sablang aldo ning bie tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing sablang padre de pamilya, kambe ning masapsap a lugud, itanam da sa karing sabla rang anak ing lugud ning Dios, a nung nu kenu ila ring pekakatawan na para karing karelang anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para kekatamu ngan makatipun keti, ilele ta pamu ing kekatang letyan at ketasan. Mabiasa tamung mikakalugud at maging ganap a komunidad ning lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Ngeni pu, aduan ta ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, ituru mu keng manalangin, magayunu at dapat mayap king arapan mu. E mi na kailangan ipabalu kareng kapara ming tau, uling iti gagawan mi para king kalagian kekang lagyu. Ikang kekaming Ginu mapakumbaba, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. King Gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ligaya ning kekang lagyu, king kekatang kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan, at tanggapan mu sana reting kekaming ain king pamanyamba bilang metung keti, ngeni magdala sanang kaligtasan karing sabla. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise a lugud pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie a kasalpantayanan papasyag mi ing keyang pamanyubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. At uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamekapurian keka, at ngami ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, binye ne ing tinape karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mabie ya, i Kristo mebie ya, at datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming tigmetung ning Banal Espiritu. Ganakan mu la naman, O Ginu, ding sablang meangu na bie, at ding sablang kaluguran ming minuna nang pepainawa kekami. Idala mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose kayang esposo, ding sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin, likuan nang Jesus kekatang. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami, king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pasiag ta pu, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. King arap ning Ginu, karin ku mabibie. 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 O Dios ku, ika ing kakung Dios, tune ra kang pagdulapan, mabilug kung pangatau, kakau ya keka, kaladua ku, pagnasan na ka. King arap ning Ginu, karin ku mabibie. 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 Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, yatyat me ing mapamakalulu mung gamat, ing takut mu king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at pasulungan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi la ring mamuntukan king pambansa at lokal, para king kapayapan at kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ding sablang magkapilit king pamapupus ning pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu lang karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kalausan a kaisipan at pamikakatawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulalang king sarili da, king pamanginap da karing masakit, e mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipamanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang mamalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya ning metung kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap da ring sabla, ban makasaup kami karetang mangailangan a pakakalulu. Mananu na sanang pauli ding masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Manalangin tamu pu. Talakad tamu pu. O Ibpa ming malugud, tarian mu sana ing Eukaristiyang pigkalub mu kekami, king kekang kaisipan, at pangimut. Antabayanan ke sana at itaguyud king Espiritu mu, karing turu mu a pamanaral at kayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung kaluguran a familia. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, Banal a Espiritu. Amen. Sundu tamu pu, gawan tamu ing mayap kekatang pamanalangin, pamagsakripisyu, gawan tamu iti kalupa nang Kristo king mitmung kababan. Salamat king Dios. Itamu ing keyang balayan.